zinali za chilokolo. Ndiye anthu osiyanasiyana akupereka ndalama zosiyanasiyana, aphungu a nyumba ya malamulo komanso mashado. Ndiye zambiri kuno zikupita ndithu kumapeto. Posachedwa apati yankhule ndi bambo Nowelo Lipipa amene ndi wapampando wa komiti imene imagwira ntchito kuno. Ndipo chikuchitika pano tsopano choti a former president akupita patsogolo kuti ajambulitse zithunzi ndi anthu akumapereka kakhobiri pang'ono kuti ajambulitse ndi iwowa. Ndi mmene zokhalira kuno mwambo ochititsa chidwi umene wachitika kuno. Chipani cha DPP chikusakasaka ndalama zoyendetsera chipani ichi. Ndiyetu ndipo posachedwa apa akabwera a chair ansonkhano umenewu tikhale tikutseka kuno bwino. Pano tsopano a former president atseka kusanjaku ndipo akubwera kutsogoloko kuti anthu adzipereka ma 200,000 kenako kujambulitsa nawo chithunzi. Ndiye pano tsopano tikhale tikulankhula ndi the honorable Nowelo Lipipa kuti timve kuti msonkhano umenewu wayenda bwanji. Tikupita kumapeto koma timafuna tingatseke tisadamve kuchokereni kwa chair. Mwauona bwanji mwambo kuno? Mwaja tufuseni kaye ife taja chakudya chinali bwanji? Chinali bwino kwambiri. Pankhani yeni nayi nanandu kuno ndiyo azaje chakudya chabwino, function yabwino, komanso mmene mukuona apa anthu akumasuka kwambiri kupereka ndalama. Muonena kuti expectation timayenera ija nditi tagunda. So ndi mwambo wabwino kuti pasa chilimbikiso chimene amalawi amayembekezera ndikunena kuti kodi chilimbikiso chiyenda bwanji. Ife tikubwera 2025 osinthika, tifuna tengeso boma tikonze mavuto amene alipo. Profesa ananena kale kuti mavuto amene alipo oyambaja anapanga 6 months kukonza, koma adzafuna 2 years fa mavuto awangambiri. Ananenanso amtharika kuti mabungwe aboma amene akusamukira kulilongwe adzabwezeretsa kuno ku Blantyre. Ndimafuna muchite comment. Kutengo nkhani imeneyo ndi imene ili mu closing remarks mwanga kunena kuti the first executive order imene akuzalemba pita muthalika ngwaza kuti department osabwerere ku Blantyre. Amene akusamukira kulilongwe ngokhala ma temporary. Simungapange chibwana chopha economy ya Blantyre. Ndiye kuti mukutosa ma department ose nanga anthu amene amapanga rent, amene amapanga supplies zakudya. Ndiye mmanati economy sikuyenda bwino. Fati simukuganiza. How can you move all the offices kuti akhale malo amodzi? Ndeti masite nawo mukwapa zomba munaipa the same way. Zomba inachosa capital city opitisa ulilongwe. Zomba rayona ni lero mmene ili. Tukesa kokera limene zomba ibwerereko. Kopanda ma institutions akwakulungala Southern Region Water Board, Chancellor College, bwezi zomba itatheratu. Now you want to do the same for Blantyre. Kunoko ifena ndosangala kopya kuti apempha bwana kuti first executive order ninaokha munamba is to make sure kuti department ose MRA, Malawi Housing, ose ma department aboma abwerere ku Blantyre kuti tisaphe economy ya ku Blantyre. Chabwino, mawu ano omaliza ndi otani? Ndiyamikire kwambiri times makhala nafe kutengera utenga kwa apatsa Malawi komanso Malawi amene munakhala munatuonera mmene tinaenda ndi bwana dzulo kuzungulira maonetsa kunati muli ndi chidwi choti bwana abwererenso pa mpando. Tinachita kukapempha abwera tiye tikalembetse maunyinji chaka chamawa tichotse MCP pa mpando tibwezere DPP return to proven leadership anthu amene amadziwa kuyendetsa chuma ena ndi iwo ali apa. Akuyamikirani Nowelo Lipipa kuti koma ngati president amene munatitana, vice president amene munatitana kuno pamene tikutseka pano, mawu anu kwa Malawi ndi otani? Inetu ndi othokoza kwambiri a Malawi. Ndiwathokoze choyamba amene ali muno, mukuona amene ndalama amene akuperekera mpaka pano akuperekerabe. Ndiwathokozenso a Malawi amene akutionera kunjako mapoto akupereka ndalama pa Airtel Money, pa Mpamba, komanso even direct to account. Ambaso ena nso mpaka ku America ku America. Kuti chipani nchako cha Africa mpaka kale patana nake uli chipani chamba bwi. Akwe Malawi munomo. Chipani cha number 1. Ndi DPP. Chimene chupezeka pena pali ponse. Ngwana napa kuti kuli konse angapita tatu kucha. Ngakhale mwana khali ndani ngani ndi DPP. Pano pa aonaso okhamene kuti kanonso anagwiritsidwa mwala eti. Anagwiritsidwa mwala? Mwala kai. Alisa kuona kai. Muti akuona mawu anu kwa amene amakonda chipanichi ndi Amalawi amene akutionera
ndi otani madzulo ano? choyamba ngati mene anenera president achi tiyenera tikalembese choyamba chauzika komanso tikalembese kuti ku make Malawi Electoral Commission kuti tikavote chifukwa ngati tikufuna kuti tisinthe boma sitingasinthe osavota tili ku nyumba choncho ndipemphenso a Malawi kuti nthawi yakwana kuti tikapange register tikapange vote zipani zonse zosusa zanena kuti alesa akalembesa zivute zitani tiyeseza kuti una sakatani akalembesa kuti kufika 2025 alesa akalembe kuti DPP tibwereso mboma. Tathokoza kwambiri. So koma uthenga umenewu ufikadi upite kwa Malawi ngati ineyo vice president wa ku South ndinosangalala panopa ndikupira kuti tapeza ndama mwe sitimazembekezera. Mwapeza ndama. Oh yes, in fact I must have said ntchito mukuigwira. Ndikuigwira kale. Mukuigwira vice president. Yeah, maso nangoyamba hapo. Oh mwangoyamba. Anthu aziwazo. Aziwazo? Kuti ndataji ose. Jona uli ndi maomaliza achabwino Jona alibe maomaliza pamene panso ndiye pamapeto akuulutsa mawu kwathu kuno ku Golden Peacock Hotel. Ife at Times Television tinayitanidwa ndi chipani cha Democratic Progressive Party chimene chinali ndi dinner and dance. Tikumva a master of ceremonies kuti dance tsopano ikhale ikuyamba anthu akhala akuvina throughout the night. Ne Brian Banda komanso ndani ndi nzanga Jona Pankuku tikuyamikani nonsenu pokhala nafe usiku pano. Tikuperekani tsopano ku nyumba yathu yolutsira mawu ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre. Shalom and good night from Blantyre.